Kristu dvng daqkèní vpǿì we pèmè nvmchv̀ng ma, dvni taq lúnshìlv́m gvray mòngkà nø Mati lèga 17 tut 22 cì kèní 27 cì hø. Angmaq nø Galili gùrwvng svng vtv́ng nø kø̀má mì ke Yesuí angmaq svng a lò we nø, vsvng angcè pè ngà nø vsvng wur taq tvlelv́m èwv̀nge. Angmaqí èshvt bø nø vshø̀m ni wa ni taq ngà vrá zun longe wae. Wervt ang coqcv́nrì nø vtv́ngshaq rørá mì. Angmaq nø Kapenu mvrìng svng tuq ráì kvt, noqngø̀m tùngnu dvpvt rvkùrgø̀m sùng rvkùrò rì Piter yv́ng svng di ráì nø, namaq shvra pè nø noqngø̀m tùngnu gv̀m mvzvng ma wa røtnòe. Angí zvnge a lòe. Wekvt Piter nø chø̀m svng gùng lóngì ke Yesu vzv̀ng tv́nshì nø ang svng, Simona, nàí kadø dvdvmòe. Rvgaq tø̀m koqkv́mrì gv̀m rvkùrò we nø kagǿ maq kèní rvkùrò we ma, angcèrì kèní í ma, mvíni dvgárì kèní í ma a lòe. Angí dvgárì kèní íe a lò weó Yesuí rá ang svng, wedø í kvt nø angcèrì nø pèjvm càìrì í rvtnø gv̀m zí mvrà we íe a lòe. Wedø ínìgø gv̀m tǿshúrì vtùrala mví dø tìnúng svng èdiv̄m nø, tìnúng svng èdiv̄m nø ngà bø̀m tiqlùng dèshvngv̄mò. Nv̀mlat èlún bǿò go ang nònggøp èàò kvt, shíke gø̀msùng tiqgø̀m èyv̀ng bǿòe. Wegø̀m èlv́ngò nø ní lvngà dvpvt angmaq svng èzí bǿò a lòe. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng.